Кішіні үміт яшата, бір сүніп, бір қабынып. Рахмат ұқып ғымыр еті, шул үмітке табынып. Кішіні үміт яшата, үмітсіз шайтан ғына. Алда тек үміт бұшлығы, шыдасан шыда ғана. Кішіні үміт яшата, күш бере, қонат қоя. Қойшағында ой қиялда көкке көтеріп шия. Кішіні үміт яшата, үміт үлмей тек сөне. Кеш күтмегенде қабынып, бәхіт шартлыққа көме. Кішіні үміт яшата. Юл ярып келешекке, язмышларны юри-юри күресі көрешекке. Кішіні үміт яшата. Юқны бар ете білсең. Үміт қияшын сөндірмей, ғымыр елмайып күлсең. Кішіні үміт яшата. Үміт мәңгі өлімсіз. Йоқты фани бұ дүнияда бұрық болма түзімсіз.